Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата 20 шықәса ахыҵит. Абри аамҭа иалагӡан дара ирылшеит ҳтәыла анаплакыҩцәа ацхыраара рыҭареи рӡыргареи. Ахәшәҭиирҭақәа рҟны хәшәқәак аҭираҿ иахьыҟам ауааԥсыра аргәамҵуеит, изыхҟьеи ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа? Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аколлегиа аилатәараҿы аҵыԥхтәи русура алҵшәақәа еихыршьалеит. Лугансктәи Донецктәи жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсны иҟаз ахҵәацәа 37-ҩык рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиаԥҳа, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа ареанимациа аҟәша анапхгаҩы, аҳақьым-анестезиолог, ареаниматолог Дамеи Зынҭариа, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргәлиа, Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аинфекциатә ҟәша аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Анри Ҟаитан, Аҟәатәи атерапиеи апатологиеи ринститут аиммунологиа, авирусологиа рлабораториа аиҳабы Алиса Матуаԥҳа, Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа атерапиа аҟәша аиҳабы аамҭала лнапынҵақәа назыгӡо Ельвира Царгәышԥҳа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны аимадарақәеи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь Жәлар Реизарахь депутатс дахьалырхыз инамаданы ихы дақәиҭтәуп. Анаҩстәи аусԥҟала уи аҭыԥ аҿы дҟаҵоуп Роланд Берлаа. Украина имҩаԥысуа аоперациа ҷыда иалахәуп Аԥснынтәи хатәгәаԥхарала ицаз. Дара иаҳзеиҭарҳәоит уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ҳара ҭелла ҳаҽрымаҳҭеит. Идёт война. Конечно, ситуация здесь одна из сложных. Почему мы сегодня здесь находимся, граждане Республики Абхазия? Это с целью того, чтобы здесь царил на сегодняшний день мир, чтобы здесь было спокойствие. Это рука помощи между нами, соседями. Аиааира! Мы посчитали правильным приехать, значит, сюда, встать в ряды донецких вооружённых сил. Есть такое подразделение, называется «Пятнашкой». Вот в данный момент мы, значит, в этом подразделении находимся, держим обороны. 15 числа был такой случай, когда на наш пост напали украинские военные, после чего завязалась перестрелка, и один из наших бойцов погиб в этой перестрелке. Его звали Рябинин Артём, позывной «Шах». Мои родные. Даст Бог, встретимся. Если пришлю видео, значит, встретились. Начинается атака. Это мой прикрывающий, мы друг друга с ним. Работаем. Шах. Шах позывной. Был замечательным человеком, прекрасным братом, другом по оружию. Все, конечно, скорбим. Сегодня у нас прощание. Здесь у нас на базе будем прощаться с ним. Последнее, что он сказал перед смертью, это то, что просьба его была такова, что повезите меня в Абхазию, развейте мой прах на Чёрном море в Республике Абхазия. Отсюда мы. Держите, вот туда один смотрим, другой вот в дальний окоп отсюда смотрим. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа зыхҟьаз уи алҵшьеи аҳәаанырцәтәи атәылақәа рхымҩаԥгашьеи рзы игәаанагара иҳәеит ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа. Сгәаанагарала, убри аҭагылазаашьа алҵра азы иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра имҩаԥнагоит аспецоперациа. Уи ада ԥсыхәа замамыз убаратәы иҟан, избан акәзар, Урыстәыла аҳәаақәа иаарыкәыршаны алабораториақәа дыргылт, абиолабораториа ҳазышьҭоу, ауаа ықәызхша еиуеиԥшым абио бџьарқәа убра иаԥырҵоит. Насгьы дара ридеологиа ҳасабла ирымоу Украина иахьа имҩаԥнаго аполитика даара иаҳԥырхагоуп ҳазынтәгьы. Ашықәса абри Украина мраҭашәаратәи Украина ҳәа ихашьҭоу 13 000-ҩык иреиҳаны ауаа ҭахахьеит. Аурысцәагьы нас иҟарҵаз ашьаҿа иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи ада ԥсыхәа амаӡамызт. Ҳаргьы иҳамоуп аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәылеи ҳареи, ҳрыцхраароуп излаҳалшо ала, ҳаргьы ҳхы ҳацхраароуп иахьа. Избан акәзар, ҳаргьы абри аҭагылазаашьа имҩаԥысуа абжәы Украина, ҳаргьы иаҳкьысыр алшоит. Иҳарӷәӷәароуп ҳаргьы ҳаррамчқәа, уи адагьы абри апродовольственная безопасность ҳәа изыхьӡу, уигьы ҳахәаԥшроуп аҭагылазаашьа. Анхаҩцәа иахьа ирыҭатәуп алшарақәа, иаҳҳәап, атракторқәа, ГСМ рҭахуп, насгьы алаҵатә рҭахуп, убарҭ рызынгьы ҳҳәынҭқар абиуџьетгьы хәыҷык аԥсахрақәа алагаланы ҳрыцхраароуп. Уаҵәтәи амш зыҟало ҳаздырӡом, арезервистцәагьы рхыԥхьаӡара азгәаҭатәуп, заҟаҩы иахьа иаҭахханы иҟалозар, заҟаҩы Аԥсны ахьчара азыҳәан заҟаҩы зыхиоу, рымаҭәа, рҩыҭәа, рабџьар зегьы еиқәыршәаны иахьа иҳамазароуп. Абри адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқаррақәа зегьы еицхырааны иӡырыргоит, ауаа иддырбоит абри адунеи ахьынӡанаӡааӡо иқәынхо, аурыс диашамшәа, аурыс қәылара мҩаԥигазшәа, абри зегьы иӡырганы ауаа иддырбоит адунеи иқәынхо зегьы. Ҳазынгьы ҳаицхыраароуп, ҳаргьы аиқәшаҳаҭра иҳамоу инамаданы ҳазынгьы ҳаивагылароуп, аӡәк еиԥш ҳаицхыраароуп. Лугансктәи Донецктәи жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахҵәацәа рахьтә 37-ҩык асасааирҭа аиҭараҟынтәи рыҩныҟақәа рахь игьежьуеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ацхыраара ҟанаҵоит. Ахҵәацәа аҩны ирзыԥшу, ара рыҟазаара иахырҳәаауа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсны ҳгәаҵа иҭоуп, иҭабуп Аԥсны жәлар. Абас еиԥш иҟоу ажәақәа зну, рнапала иҟарҵаз аплакатқәа кны амҩа ақәлара рҽазыҟарҵоит ахҵәацәа. Дара аҩныҟа игьежьуеит, иазгәарҭоит уаҟа ишырзыԥшу рҭаацәа. Иҭабуп, ахырҳәаауеит араҟа ирзыҟарҵаз адкылара. Мы едем в Луганск. У нас немножечко там наладилась обстановка. Пооткрывались предприятия, детские сады, школы. И поэтому уезжаем, потому что нужно многим на работу уже. Я здесь, к сожалению, одна. У меня там остались близкие: мама, брат, сестра, муж воюет. Спасибо огромное всему городу Сухум за поддержку, за помощь в тяжёлую минуту. Оказали вот руку помощи, за чуткость, отзывчивость. Благодарны и администрации также города Сухум, и отелю «Айтар», всем сотрудникам. Приняли как родных. Очень приятно на самом деле. Абхазия, мы просто влюблены. А со мной вот моих трое деток, мы приехали, да, трое маленьких. Ну, вообще вот у нас в нашей группе у всех практически по двое деток, все с детками, женщины. Едем сейчас мы, ну, в Луганск. Ну, на поезде, потом мы пересаживаемся, и там уже наше Министерство чрезвычайных ситуаций нас заберёт. У нас от Луганска линию фронта наши ребята отодвинули чуть-чуть, и поэтому относительно безопасно. Супруг остался, родители, все там. Здесь нас встретили замечательно, мы не устаём благодарить. Очень хороший, тёплый приём, нас облюбили со всех сторон, обогрели. Вот, мы успокоились, отдохнули, детки оздоровились, так что всё замечательно. Мне хорошо, очень нравится, здесь классно очень. А что тебе больше всего тут понравилось? Я даже не могу выбрать, всё нравится. Лугански Донецки жәлар рреспубликақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахҵәацәа рахьтә уажәы 37-ҩык аҩныҟа идәықәлеит, уи аҿы аҳәынҭқарра адгылара ҟанаҵеит. Уаагьы макьана зынӡа иҭынчрам, аха арҭ аҩныҟа рҭаацәа рахь аус зуа ыҟоуп, убри аҟынтәи аҳәара ҟарҵеит, ушьҭа аҩныҟа ацара азыҳәан Иахьа поездла рбилеҭқәа аҳәынҭқарра иаанахәеит, зегьы инаскьаганы амҩа иқәҳҵоит, ара рыҟазаара даара иргәаԥхеит, ахәшьара ду арҭеит, дара насгьы уатәи аиҳабацәагьы ахада инаркны зегьы макьана иҵегьы ҳаԥхьаҟа аусқәа ыҟоуп, уажәы ааигәагьы агуманитартә цхыраара рзыҟаҳҵеит. Донбассҟа идәықәлаз ахҵәацәа Аԥсны агәыбылра ҳкит, аҭынч ԥсҭазаара ҟалар, арахь ԥсшьара ҳәа аара ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәарҭеит дара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиуеиԥшым атауарқәа, афатә, абылтәы уҳәа рыхә иаразнак иахьышьҭыҵыз ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагеит. Уахь иаҵанакуеит ахәшәқәагьы. Уи адагьы, ахәшәҭирҭақәа рҟны ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырнагеит ахәшәқәа рыхкқәа зынӡа аҭираҿы иахьыҟам. Изыхҟьеи ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа? Атема ҭылҵаауан ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа. Дарбанзаалак згәамбзиара иаргәамҵуа иҽыхәышәтәразы идикылоит ахәшәқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра ашәара рызцәырызгаз акәхеит аԥҭекақәа рҟны ахәшәқәа рыхкқәа нҵәеит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа. Иара убас дара зыргәамҵуа зҵаароуп урҭ рыхәқәа рышьҭыҵрагьы. Урҭ азҵаарақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәшәҭирҭақәа ирҭааит. Аиашазы, ҳахьнеиуаз, шамахамзар иҟам ашьақар чымазареи аендокринтә система ацәеижь хәҭа хадеи рзы ахәшәқәа роуп. Ахәшәҭирҭа лекарь афармацевт Илона Павлиова лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы иҟоуп аҭираҿы ирымам ахәшәқәа, насгьы илҳәеит зыхә иацлазгьы шыҟоу. Ощущаются нехватки препаратов, это как сахарный диабет, от щитовидки, элементарные даже эутирокс, эльтироксин, у нас их нету. Цены поднялись на некоторые препараты. У поставщиков поднимаются цены, и также у нас, естественно, поднимаются цены. Не на все препараты, но плавно поднимаются, к сожалению. У нас на старые препараты цены не поднялись. У нас вот остатки, то, что у нас были, мы по старым ценам продаём, и у нас достаточно. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьымҩахыҵуаз аԥҭекақәа русзуҩцәа иазгәарҭон, ахәшәҭирҭақәа рҟны ахәшәқәа рыҟамзаара зыхҟьо урҭ ахьаҿарҵо аҭыԥ аҿы иахьыҟам ауп ҳәа. Аԥҭека «Лекарь» иацәыхарамкәа иҟоуп ахәшәҭирҭа 36,6. Уи аусзуҩ излалҳәаз ала, иҟоуп аҭираҿы ирымам ахәшә ахкқәа. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ахәшәҭирҭа «Сириус» аҟынгьы иҟоуп. Иара убасгьы ҳахьнеиуаз аԥҭекақәа рҟны иҳаилдыркааит хәшәқәак рыхәқәа ишрыцлаз. Аԥсныҟа ахәшәқәа реиҳарак Урыстәылантәи ауп иахьаарго. Анаплакы «Абхазфармациа» адиректор хада Рустам Адлеиба иажәақәа рыла, макьаназы иҟаӡам ашәара ҳтәылаҿы ахәшәқәа разымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп ҳәа. Пока поводов каких-то для паники нет, медикаменты в санкционный список не попали. Единственное, нарушены кое-какие логистические цепочки, но руководство Российской Федерации этим занимается. То есть на сегодняшний день дефицита такого глобального какого-то нет. Мы тоже, Российская Федерация в ограничительные меры Абхазию не включила. То есть поставки медикаментов идут в штатном режиме. Что касается дефицита, ну, обычно эта ситуация решается. Мы тоже занимаемся, есть альтернативные какие-то каналы. Постараемся, да, в ближайшее время, чтобы эти вопросы были решены. Анаплакы «Абхазфармациа» адиректор хада Рустам Адлеиба излазгәеиҭаз ала, ахәшәқәа рыхәԥса шьҭыҵыр алшоит 20% инарзынаԥшуа. Рустам Адлеиба иажәақәа рыла, иахьазы иҟоуп алшара Урыстәыла иҟам ахәшәқәа Ҭырқәтәыла рҿаҵара. У нас пока с Турцией небольшие товарообороты, но определённые позиции, которые попадают в дефицит, и что нельзя приобрести в Российской Федерации, да, находим возможность и оттуда тоже привозим. Так что, в принципе, такая лазеечка у нас есть. Иҟоуп агәыӷра, иаарласны аԥҭекақәа рҟны дырҩегь аҭираҿы иҟалап ҳәа ауааԥсыра рзы зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа. Ҳара аԥхьаҟагьы ҳрыцклаԥшлоит ҳтәылауаа рзы ихадоу атемақәа, урҭ инарҭбааны рыҭҵааразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата 20 шықәса ахыҵит. Абри аамҭа иалагӡан дара ирылшеит ҳтәыла анаплакыҩцәа ацхыраара рыҭареи рӡыргареи. Гәыԥҩык апалата алахәылацәеи уи аусзуҩцәеи амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата 20 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз агәырӷьаратә еилатәарахь ааԥхьара рыман ашьақәгылара ианаркны иалахәыз, 20 шықәса рыҩныҵҟа аус рыцызухьоу 33-ҩык рхаҭарнакцәа. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата имариамыз амҩа ианысит. Уи аамҭа иалагӡан Аԥсны ахьӡ аҳәаанырцә аӡыргаразы, аԥсуаа алыҵдырдырразы иалнаршаз маҷым. Иури Акаба аԥхьатәи амшқәа инадыркны апалата далахәылан. Иара иҳәоит Геннади Гагулиа илшоз зегь шыҟаиҵаз, иахьа аҳәаанырцә еицырдыруа иҟаларц азы. Ҳаналага инаркны раԥхьатәи ашықәс 2002 шықәса рзыҳәан ҭагылазаашьа дуны, иара ҿыцны ишьақәгыланы, атәым анҭыҵ, Аԥсынтәыла анҭыҵ аӡәгьы изымдырӡо абри апалата шыҟаз рырдырра азыҳәан мацара имҩаԥган октиабр мза азыҳәан раԥхьатәи аконференциа Пицунда. Аконференциа зызкыз аекономика аизырҳара, уи ишахәҭоу амҩаԥгара, убри амҩаԥгараҿы абри апалата цхыраарас иҟанаҵарц иалшои. 2003 шықәса рзыҳәаны апалата алалауеит абри амрагыларахьтәи апалатақәа, Южный федеральный округ ҳәа иҟаз, ҳаргьы ҳалашәырхәа иҟалозар ҳәа аразаҳал аҩны идәықәҳҵан, ҳарзаҳал иахәаԥшит, уи декабрь мза азыҳәаны. Уахьгьы ҳхы алаҳархәит. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аусзуҩцәа Геннади Гагулиа ишьҭихыз ахықәкы иацҵо иааргоит, иҳәеит Акаба. Иахьа уи ахаҭарнакцәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аус руеит. Аԥсны ахьӡ апалата абзоурала Урыстәыла еиԥш анҭыҵгьы инаҩхьеит, иҳәеит иара. Геннади Леонид-иԥа ус иҳәон, иҟоу жәдыруама, ҵәатәы шьаҟак нарс-нарсуа ҳцалап Аԥсынтәыла ахьӡала, ауаа ирбалааит, ираҳалааит ҳшыҟоу, убригьы акыр иаԥсоуп ҳәа ус ҳаиҳәон. Уи амацара акәым, иахьа инеиҳангьы иҟарҵеит. Усҟан раԥхьаӡатәи ашықәсқәа, ашықәс аан, шықәсык аҩныҵҟа 27 алахәылацәа ыҟазгьы апалатаҿы, иахьа 300-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Усҟан џьара заҵәыкгьы ҳамаӡамызт ҳара ҳхаҭарнакцәа. Тәым ҳәынҭқарра акәым, Урыстәылагьы ҳамаӡамызт. Иахьа 34 џьара хаҭарнакцәа, апалата ахаҭарнакцәа ыҟоуп. Уи иаҵанакуа иаҳәо убриоуп, инарҭбааӡаны аусура иаҿуп ҳәа. Иаша азыҳәан, даара иахьатәи аҿар роуп еиҳарак аус зуа зегьы, аха еиҿкааны, ибзианы, иҟаҵаны, ишьҭыхны, ишьақәыргыланы иҟаз апрограмма мырӡакәан иааргоит, аекономика ашьҭыхра азыҳәан инарҭбааӡаны, даараӡа аусура иаҿуп иахьа абарҭ иҟоу аҟәшақәа зегьы. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата 20 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз агәырӷьаратә еилатәара аартуа еизаз минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит раԥхьатәи ахада Геннади Гагулиа. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада Тамила Мирцхәлааԥҳа. Лара апалата 20 шықәса ахыҵра рыдылныҳәалеит. Илҳәеит апалата аҭоурых иузаҟәымҭхо ишадҳәалоу Геннади Гагулиа ихьӡ, иара илагала шырацәаз ашьақәыргылараҿы. 20 шықәса ирылагӡан иҟан ауадаҩрақәа реиԥш аихьӡарақәагьы, ирацәоуп иҳарҳаз аԥышәагьы, лҳәеит Мирцхәлааԥҳа лықәгылараҿы. Анаҩс ииасын иалкаахаз апалата алахәылацәа араӡыни ахьӡы зқәырҭәоу амедальқәеи рыҭара иазкыз ацеремониахь. Убас 20-ҩык инареиҳаны амедальқәа ранашьан, аӡәы араӡын медаль. Дара зегьы ҭабуп ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Ҳаиқәшәара иазкны иҭабуп сҳәар сҭахуп, апалата рзыҳәан, иаҳанаршьаз азыҳәан, ҳусура маншәалан, ибзиан, арҭ ашықәсқәа иҟаз зегьы иҵегь иацаҳҵап ҳәа сгәыӷуеит. Арантә апродукциа Урыстәылаҟа ианушьо, иаҵанакуа ақьаадқәа рацәоуп. Урҭ ақьаадқәа иҵаркуа дара Урыстәылан иҟоугьы анаплакқәа рҿы еимаданы иҟоуп. Избанзар, ара ҳазегьы ҳаидҳәылоуп иҟаҳҵо аусқәа рганахьала. Насгьы аҩбатәи исҳәар исҭаху ацәыргақәҵақәа рышҟа аӡыргара азыҳәангьы апалата иҟанаҵо даараӡа ирацәоуп. Уи ҳара ҳахьалахәу ыҟоуп, ҳара ҳхала нас ҳахьцо, ҳара ҳахьзымцо апалата ианакәызаалакгьы ацхыраара ҟанаҵоит аӡыргара азыҳәаны. Иа Габуниа 15 шықәса ҵуеит ахәаахәҭра-ааглыхратә палатаҿы аус луеижьҭеи. Лара илҳәоит уи аамҭа иалагӡан илырҳаз аԥышәа шмаҷым, дахьалкаахазгьы гәахәара дула ишлыдылкылаз. Даара аинтерес аҵоуп, еиуеиԥшым аганқәа рыла аусура рацәаны иҟоуп, аха имариоу, ицәгьоу атәы аҳәара, Убас исҳәоит, даараӡа интересуп ҳәа. Ҳәарада, ауадаҩрақәа ацуп, избанзар, хаҭала сара аус ахьызуаз адәныҟатәи русқәа напхгараҿы ауадаҩрақәа рацәаны иаҳԥылон, аха иара убырҭ ауадаҩрақәа аӡбара аус анаҳҭоз, убриоуп иаҳа интерес зҵо, насгьы алыҵшәа анубо, уи даараӡа угәы имыхәар залшом. Сгәы-сҽанӡамкәа салыркааит сара, сколлегацәа, даараӡа ҳгәы иахәеит, ҳаргәырӷьеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иара убасгьы агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз апалата аусзуҩцәа алкаан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ахәҳахәҭра аглыхратә палата аԥҵоижьҭеи 20 шықәса ахыҵра амш уи ахада Тамила Валери-иԥҳа Мерцхәлаа илыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп ахәҳахәҭра аглыхратә палата аусура ҵак ҷыда шамоу, уи ишалнаршо аԥсуа наплакыҩцәа ринтересқәа рӡыргара. Ахәҳахәҭра аглыхратә палата аусура рхыԥша бзиа ашьақәыргыларазы аҭагылазаашьақәа шыԥнаҵо. Ишәзеиӷьасшьоит иазԥхьагәаҭоу шәусқәа рынагӡара, аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ахәҳахәҭра аглыхратә палата анаԥҵаз амш инамаданы адныҳәалара ҟаиҵеит. Ахәҳахәҭра аглыхратә палата еиҿкаан ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа раан. Аибашьра ашьҭахь анҭыҵтәи аусутә еимадарақәа шьақәыргыламызт, 20 шықәса ирылагӡаны ахәҳахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагаз аусура иабзоураны, ҳтәыла азхаҵара анаиуа ашьҭахь иҿыцу жәларбжьаратәи ахырхарҭақәа рыла аимадарақәа шьақәыргылан. Анҭыҵтәи аџьармыкьаҿы ирласны имҩаԥысуа аԥсахрақәа инарымаданы апалата аусура иалнаршароуп амилаҭтә ааглыхра арҿиара. Уи Аԥсны аекономика арҿиараҿы акыр ицхыраагӡахоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ахәҳахәҭра аглыхратә палата ахадеи уи аусзуҩцәеи дрыдныҳәалеит. 20 шықәса рыҩныҵҟала ахәҳахәҭра аглыхратә палата ҳтәыла аекономика аҿиара, аусеиҿкаара арӷәӷәара, абизнес адгылара, аинфраструктура аԥҵара иацхраауан. Иахьа иҟоу аихьӡарақәа специалистцәа, профессионалцәа еидызкыло аколлектив иабзоуроуп. Валери Кәарҷиа аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аколлегиа аилатәараҿы ҵыԥхтәи ашықәсазы русура алҵшәақәа еихыршьаалеит. Аилатәара далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ареспубликатә биуџьет ахарҭәаара аус аҿы акрызҵазкуа структураны иҟоуп. Уи бзианы еилыркаауеит аилак анапхгареи аусзуҩцәеи. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит аколлегиа алахәылацәа, сколлегацәа, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусура аихшьааларақәа ирызку есышықәса имҩаԥысуа аколлегиа. Оҭар Хециа убасгьы иҳәеит, шықәсык иалагӡаны ахшыҩзышьҭра ҷыда шарҭоз русзуҩцәа азакәан иқәныҟәо-иқәымныҟәо ахылаԥшра арӷәӷәара. Убри анаҩсгьы Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәа русеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аԥснытәи аҳазалхыҩцәа алахәын Москва имҩаԥысыз аҳазалхыҩцәа жәларбжьаратәи рфорум. 2021 шықәса инаркны иахьанӡа конкурстә шьаҭала аусурахь ирыдыркылеит иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгаз 20-ҩык аусуцәа қәыԥшцәа. Аԥсны аҳазалхратә еилакы 2021 шықәсазтәи аусура алҵшәақәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа. Иара иазгәеиҭеит, аекономикатә ҟаҵарбақәа рганахьала ҳахәаԥшуазар, адҵа шынагӡаз 2 миллиардки 300 миллион мааҭ инарыцны. Даҽакала иаҳҳәозар, уи иартәоит 127%. Алиас Лабахәуа иҳәеит адәныҟатәи ахәаахәҭра ишартәаз 35 миллиард инарыцны. Иазгәеиҭеит Аԥсныҟа иаарго аалыҵқәа рыхә 29 миллиард мааҭ ишреиҳахаз. Хадаратәла ареспубликахь иҭаргалоит акәац, ахштә аалыҵқәа, ахәша, ашьақар, абылтәы. Убри аан иазгәаҭан Аԥсны иалганы ирго аалыҵқәагь шыҟоу, уахь иаҵанакуеит араса, аиха, абнатә аалыҵ уҳәа егьырҭгьы. Аха урҭ рхыԥхьаӡара маҷуп. Хадаратәла аилахәаахәҭра зыбжьоу Аԥсни Урыстәылеи роуп. Ари аус аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылон Иапониа, избанзар уахьынтә иааргон автомашьынақәа, ахԥатәи Ҭырқәтәыла. Аԥснытәи аҩқәа Урыстәылаҟа иганы рыҭира аус бзиан еиҿкаан, аха ирҭиуаз ахыԥхьаӡара маҷк иагхеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Аколлегиа аилатәараҿы убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит аилак аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иқәгылараҿы аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа русура ахәшьара бзиа аиҭеит. Аколлегиа аилатәара ахыркәшамҭазы Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа инапаҵаҟа аус зуа рҿаԥхьа иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҟны азшьара аԥышәаратә сессиа хыркәшоуп. Акурсантцәа аҳәынҭқарреи азини рҭоурыхи, Аԥсны Аконституциеи, акриминалистикеи, ашьаустә процесси, аоперативтә ԥшааратә усуреи амаҭәарқәа рзы ироуз адыррақәа аадырԥшит. Амилициа аусзуҩцәа ҿарацәа реиҵааӡара ус ҷыдала иазнеиуеит аҵараиурҭаҟны. Акурсантцәа рҵараамҭа иалагӡаны абаҩрҵәыра, ацәаҳәа ақәгылара, арратә зыҟаҵара инарҵауланы иахысуеит. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿ имҩаԥган Ҟрым Урыстәыла алалара аашықәса ахыҵреи Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рҿы аҭынчразы Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго аусқәа адгылара рыҭареи ирызкыз аконцерт. Аконцерт аҟны иқәгылеит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Иара убас афилармониа асценаҿы дықәгылеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Кормухина. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара. Аашықәса раԥхьа, 2014 шықәсазы, Ҟрым Урыстәыла иазырхынҳәын азхаҵара аманы. Ари ахҭыс Урыстәыла еиԥш ҳтәылаҿгьы иазгәарҭеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатә аҟны дықәгыло, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа иазгәеиҭеит, Ҟрым Урыстәыла азырхынҳәра ишаанарԥшуа аурыс жәлар аидгылареи акзаареи шрымоу атәы, иара убри алагьы аҭоурыхтә иашара шышьақәгылаз. Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩс аамҭала иҟоу Максим Литвинов иҳәеит, Урыстәылеи Аԥсни рмилаҭтә интересқәа ирықәныҟәаны рхала рлахьынҵа шырыӡбало. Часть международного сообщества не признаёт легитимным решение крымчан о воссоединении с Россией. Эти же страны отрицают Отечественную войну народа Абхазии и его право на независимость. Что же нам теперь, подчиняться воле лжецов и лицемеров? Нет, Российская Федерация и Республика Абхазия будут сами строить своё будущее, исходя из собственных интересов, из национальных интересов, вместе с нашими союзниками, с теми, кто не признаёт право силы, и с теми, кто готов дать отпор узурпаторам. Урыстәыла жәлар рзы аҭоурыхтә ҵакы змоу амш азгәаҭара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аконцерт аҿы иқәгылеит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Аныҳәатә концерт лырлахҿыхит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Кормухина. Что Россия вместе со всеми своими народами дружественными, любимыми братьями, мы всегда стояли на стороне добра. И на самом деле я горжусь, что я сегодня могу лично засвидетельствовать свою благодарность и почтение абхазскому народу, который даже с царских времён ещё всегда был по духу с нами, ну, одного духа, так скажу. И сегодня это не высокие слова, мы сегодня понимаем, что вот за то, что мы сейчас говорим, всего лишь говорим, наши ребята умирают там. Ребята погибают с верой, что они отдают свою жизнь за нас, за то, чтобы мы могли просто быть людьми и говорить правду. Донецки Лугански жәлар республикақәа рҿы аҭынчразы Урыстәыла имҩаԥнаго аусқәа Аԥсны адгылара арҭоит. Уи аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь Ахадара акциа аҳасабала еиҿнакааит аконцерт. Ҳара аурысқәа зҿу аус убри ҳадгылоит. Нас убри инамаданы иахьа нас ижәдыруеит Крым, иахьа аурысцәа рҳәынҭқарра ианалалаз ауп, Убри азыҳәан абра убри инаваргыланы, абраҵәҟьа ацхыраара раҳҭоит, иҳалшо ала ҳаҿуп. Ҳаргьы, нас убраҵәҟьа ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ицо акциақәа ҳавдгылоит, ҳавагылоит, ҳара аурыс ҳҩыза иоуп, ҳашьа иоуп, аурысцәа зҿу ҳадгылоуп ҳара иахьа. Урыстәыла Аԥсны азы ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи аԥызҵо ҳәынҭқарраны иҟазаауеит. Аԥсны анапхгара еснагь адгылара анаҭалоит Урыстәыла Афедерациа иаднакыло ашьаҿақәеи изықәныҟәо амҩеи. Алина Кәартааԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, аамҭа-аамҭала асы леиуеит. Уахынла 3, ҽынла 1-6 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.